А Заряд Дзерушынскі. Верш «Балбатуха Міла». Алё, алё, гаворыць Міла. Ты, Зіна, пераказ зрабіла? Зрабіла ўжо? Я так і знала. А я яшчэ не пачынала. Лапоче зноў у трубку Міла. Задачы, Оля, ты рашыла? Хвалю цябе, а я ўсё спала. Нядаўна з ложка толькі ўстала. Алё, алё, балбоча Міла, урокі, Аня, ты вучыла? Мыць посуд маме памагаеш, калі ты толькі паспяваеш. І гэта клапатуха Міла усіх сябровак абзваніла, вячэру смачную паела, за стол рабіць урокі села. І адзін раз не прачытала, пераказ у бок адклала, узялася за задачу, напаткала зноў няўдача. Адыманне і складанне адкладу я лепш да рання. Ранкам, як устала з ложка, паглядзела ў кнігі трошкі, з'ела з кавай дзве аладкі і пабегла на заняткі. Што было на тых занятках, потым зналі мама і татка. Балбатуха наша Міла аж тры двойкі адхапіла.